Таһырдьа 38 кыраадыс тымныы буолан турар. Ньукулай Дьячковскай доҕорунаан Дьөгүөр Пермяковтуун буоларын курдук кыһыҥҥы кэм хас өрөбүлүн ахсын сарсыарда эрдэттэн туран дөйө тоҥмут ойбону хаттаан аллараллар. Кинилэр бүгүн эмиэ айылҕа тыынын кытта бииргэ буолан тымныы ууга киириэхтэрэ. Күн бүгүн Чурапчыга тымныы уунан доруобуйаларын туругун чэбдигирдэр дьону быйыл 87 хаарыгар сылдьар Охонооһой Дорофеев түмэр. Кини 48 сааһыгар сылдьан ыарытыйан, балыыһа быраас көрүүтүгэр киирэ сылдьан, онто көдьүүстээх көмөнү оҥорбокко бэйэтэ тымныы уунан эмтэнии ньыматын ылсыбыт. Билигин сөп буолла иэтэрбин эрэ саккыам. Бүгүҥҥү күҥҥэ улуус киинигэр барыта уонтан тахса киһи бу курдук ойбон уутугар киирэн чэбдик туруктаналлар. Үрүҥ күнү көрөн туран, көрдөһөн-ааттаһан баран ойбоҥҥо киирбит дьон сирэйдиин-харахтыын сэргэхсийэллэр. Эти хааны уһугуннарар уонна чэгиэн чэбдик чөллөөх сылдьаҕын. Мин сааһым 68-пар сылдьабын. Айылҕа тэтимэ ууга баар. Хатта уу айылҕа тэтимигэр куйаар тэтимэ, онно ууга киирдэххинэ тэтимин куйаар тэтимин кытта тэҥнэһэр. Бу дьарык аҥардас ууга кииринэн муҥурдаммат. Ол курдук ууттан тахсыбыт дьон сылаас дьиэҕэ киирэннэр тоҥмуттарын таһаарар сэрээккэлэри оҥороллор. Хас биирдии хамсаныы барыта ураты ньымалардаах, кистэлэҥнэрдээх буолар. Бу курдук кэлэр өрөбүлгэ диэри ойбон күүскэ тоҥмотун диэн мас хаппаҕынан хаппахтаан, сүөһү тириитинэн сабан хааллардылар. Роман Дмитриев, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.